guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Do video, I go delete am. My fans dey call me. "Okay, good evening. I see you, my brother." If you know who I know, no, so who I gbon. O wọn ma mu e. Ago gbe, me ye gugun a. Who be love pass me ya make name o. Ogun gbo a we yi. We ho we okpia pa ye la social media na we love pass. I don, I we lo we kimi na we he don sleep with me. Usun ugwu, ugwu je we ni gweje. E wan ye 40 nene mi years, ma unu kponu je. Ebe nu ye, nu ya we kia lele ya kiyan nu sun wo gun gbo e. Uwe ebe kihin, usun ugwu. Awa bu we wa. Destiny Ebagwa blackmail me o. Destiny Ebagwa blackmail me o. Blackmail ne o. Una kpa, una mugi o keke. Onu wa ya hon we o keke wa we o kpa ko mizan. Na pe ko we na wa, ona wa mi ere. Ona wa mi, oh, o kiekie, zion e yo, puti, puti, a fi o coffee. Onu wa ya hon we o kiekie, e dey do that program. Onu wa ya we o kiekie o we program ni, program ni ati o kpa ko mizan. A kpiki vie na wa mu di, ona wa mu di, ona wa wu. Ona wa mi, o kiekie. Diari, dozi e yo. Wa sun, wa gbe o, e wo bi. Uya weki, uya weki ere na gan mati we jo. We on, we ye, kini me ya la je social media. We ni on, we, o, ya, pa we, love pass do sale kia yo we. We on. We do ya, ya weki ere ya. No go gbu we, we go we dero no mu we. A gbu gbu. Ono so na mo wi gbu. Ono so na mo wi gbu no, gbu no ya pe wa piko. No gun na gbu egbo wi gbu no, o wi gbu no na sun wu me ogu kill you. O wi gbu me ogu kill you. Who you dey friend? Na Pitolet you dey date. Pitolet don na person. Omo ne gbe ni. Pitolet ogun ogbo abi tu sun wu. O wen mu we, me we ga, me we gbunu ye ni e. O wen mu we. Uzaga. Eh? Uwo na, uwo ni yu we kokere ya. Uwo ni yu we kokere. Awa we, ubi love pass. Mo ni good one. I love pass, mo good one. Wa gbe ogun ogbu e. Ya ri Nigeria, bege, e go father na wo kan awe bed na, e pa di mo fi na wo kan awe bed na. Ya hia na ge ilu visa. Ohun e we, UK we, Germany, the same continent ya je we bo, no Africa. Ya we hia na ilu visa. Venu we jina na. Wo we ke Australia pa. Una ya we kie o Basel we Germany. E visa we lu. Because ebe nu we ne, e we no ma understand we, my people. Una we no understand Pitolet. Document wey dey with Pitolet, eh? Before he ever use am take go Italy, maybe he wan use am take go Germany, eh? E dey hard visa dey join am. From here to here, oh, from here to here. No be say from here to Nigeria, oh. From Austria to Italy, for example. Ọ bụ ya na ya visa ni. 30 something years in abroad. Uwe you, uwe ya, we ya ho, uwe you, we ya give me a, ogun ogbo a. E Pitolet, we ge, in fact, we ge me, we ge uru me. Uma be uru me ye toi, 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 toi. Egbe oho me usun wu. We no ye nwe, we no ye nwe, u ye pure. Oh. Wa agun odo ala ni. Kweke o san we se. Uwe kworo, e fake life. Pitolet wa azaga ogun ogbu, ogun ogbera. Mo, umana ti ladia wa kwe, eh? Umana ti ladia wa kwe do saga mi. Iye we, iye we, ew. Iwa ewe, iye otu wo wo a Pitolet. Pitolet. Umana ti ladia wa kwe, eh? Nu do saga mi. Ogun ogbera no fi keke na pe ni. Wa azaga. Wa yun we bi e kwen mi. O wi gbono wa piko ni. O we sun, o sun wo run we, o sun wu we we. Mu, o sun wu we we. Ugbe o. Ashawo ni ri eri e. E onu we yan we, Obaselu. Enana no get, ime ni awo bazelu kiku. No, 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 that shirt now. If person this, or kind of people, una know that shirt wey they wear for palace. All this Oba shirt. Onu wa ya we Obazelu ehin. Una wa kpa, uwe we na wa mi, enwe we na wa dun. If you wanna wa mi wa wa e we okpia na, or if people dey just see say this guy get big bola. If ye kpekus go your dey do, e go your dey stand, e go your dey do like this. Awa mi, lare o, lare o. Ashawo ni di eri o a o wa. Ugbeki e, wo pa, do wanu ba e, do wanu ma e. Wo ma suppose we go mo ro pa go. Ubi eti we du kpankpon. If you me me mi kpankpon we gbuwe, me mi bata gbon we gbuwe. Western world no ko na mo, no ko na wetin. Ana wa gbuwe, ana wa vi we mo. Ana mi wo mo evi. Ekwe mwe. Kai, ivie. Dead living human being. You saloba in your way. Gwa. Agwa ba. Me, I put this thing for public. Ge agwa mi kwe, mi egbe, mi egbe, mi egbe basha we gbe. Ubi eti we du kpankpon. If you me me mi kpankpon we gbuwe, me mi bata gbon we gbuwe. I me mi eta gbon we gbuwe. I me mi eta gbon we gbuwe. Ave tona ni ave dena le 500 euro. I me mi we gbuwe de. Eh? Wa we wo we, uwe gallant person hin. O ma gbon we hin, we no we are. We ni awe body odo gbe oda ogbe iyeke. Una hear am? This thing na truth o, my people. Una see this one wey this woman your talk so, eh? Na truth. If maybe una see this one wey this woman your talk so, na truth. P toilet get body odo. P toilet, e get body odo, body odo. See, and this video wey I dey analyze so, eh? If this woman talk lie, eh? I will tell una say na lie this woman talk. This video wey I dey analyze so. But this one wey una your ear now say P toilet get body odo. This one no be lie. This one no be saga. This one no be saga. This one na truth. P toilet get body odo. The time wey Okeke dey friend P toilet, eh? Na Okeke announce her for full as Italy big reach, eh? Na Okeke na fe announce P toilet say e get body odo. Because why? Okeke ka gbe kia your way. P toilet, do e me, do me no ni waya se we na. Okeke no ka friend, eh? E no na we tag stainless o we tag. Ogo kiekie, eh? O tag woman body odo. So can you imagine? A body odo we, o me ki a body odo we, uwa ki live video do aro yo ma. Eddie Murphy, Eddie Murphy, Frank Victor, Frank Victor, Frank Victor, Rita, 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 le, mommy love, mommy love. Wa gbe o. Don't want me, don't want me social media na. No, we ya we kiere. P toilet. P toilet. We in ho a, we e mommy love. Awo ya we kiere ya. We in ho we e Rita. O ya we kiere ya. We in ho we e Katie. O ya we kiere ya. We in ho he Paddy Murphy. O ya we kiere ya. Ona be Jeanette Gan. Ona be Jeanette Gan wo he we in ho a. We in ho a. Ivo sa me se, e sa me se gbugbu ye ko we maso we. O sa me se gbugbu ye ke o maso we. The most useless obey we for social, for Edo cyberspace, P toilet, worry wa ho wa se. Agbon, we ne social media na wa gba se na. Me me ho awe o wan na, o ya we kiere na we Jeanette Gan wo he. Emi, we wa ta we mi egbo egbe P toilet. E wa ta nu. Emi e gba sha we gbe. Emi e gba sha we gbe so when una wa ta we emi e gbe me gbe me no P toilet kaleko o do ala ni. O do avie we we. Ashawo kobo kobo gbi agia no ogu. Uye sister gwale gwalo be live video. Aba we presenter no. A gba gbi ma. Ma na ni kwo na no we live video na ma gba gbi ma wa me be o ma me wa me o ma no gele wa o ma no la dem social media na we ya gele we presenter. Ehe. Me o e ma gba gbi ma. Ubegu wa wa so wo. Wa so wo egbe first one na number one na P toilet egbe mi wa jina na. Eh? Presenter we do social media asha we gbi ya ge we do ye e Facebook we do ya o cause can you imagine as me your be now my people? Eh? I go your dey do live video, I go your dey like this. Yes, so I go your dey igwa kwe, igwa packing, igwa temu, igwa le customer. Ashawo ni rie rie. E platform we na ya ge platform we na. E ne u ye platform we na P toilet. E platform we mi ono ye gwe. E kian ki gbu e wa, e fe shop pe kusu nu mu kian. Ubu wa wi a gbe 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 platform we wa. E mi a mi a wa e boni a mu gbo wi a gbu e wa. Wa go go yo. Wa salo, wa zaga. Awa we love pasi. Da wana ni gugwa yi meze ya ni e, awa ni hia. Ute ze yo me, ute gumegwa. Epitoleti, ute gumegwa. Ute gumegwa. U la di, u mudia na. La di no do saga me. The percussion we mudia, wa we do saga me ni. U mudia ho me. The next thing here you we. O wi gbono bua bikoni. E pishi je here muladian. Mo, i megi tamu we na Epitoleti. E pishi o wi gbono friend we. Ya, i ma oni ye send ge from Victor. When we, ya send e pishi boyfriend we o wi gbono. Ya send e pishi je ge from Victor. O we funny. So, e pishi ni, i ma oni ye send ge from Victor na. Iyonika ya blast we ni. Oni platform we, oni wutana, oni enu ya gumegun. Mo. Oni enu ya gumegun, we se hin, wa sungu. We no go, o wa gbon we hin, we ne te. Ubi a mo nu ya go, ma go. Ma suppose we go mo ro pa go we Facebook na. O wa gbon we hin. O we kale kwa. Wa kale era kaliju e kalu we bai. Wa salu ave na gbon we. Wa fian wo. Idigun ogbo e. Wa gbon we hin. Amen. We ni repetition get dead in the Facebook. We do agwo ma gwan. Wo pa o le lo keke, ugbeki e. Wo pa o le le social media president, ugbeki e. Wo pa do wonu ba, do wonu ma gbeki e the Facebook na un dan, we nu dan, we un no gbije, un no gbije gbegbe mo gbodo. We nu no wia, we nu no go. Ubi agwan. If you want gbon we hin. Imai. Abeg me aproko cut this place, me go play am to am. Hey! Hey, Epitoleti who ne? Obi ge o. 43 years old. Uni ya dien we 4 years. Emi ni me achieve. Wetin achieve okay ya wu. Wow, wow. 43 years old. Uwe me nwe. Uwe lo ye de pa uwe o iyo. Uwe o iye. Uwe o isa emerere we. We wa khuigo ne, we wa ze khuigo, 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 khuigo. U ya agwa le bla boy nu khian rie na, nu khian o we. Una see. Oh, una wa. Abeg me na give her collect to this woman. Wa fi obo no kwo no, Epitoleti okwo no finish we, okwo na. Ge Epitoleti we ya dey price tamu ya, we ya gbegbo a. Okwo no, o finish we. A full story, e need the run me ya go egwa. Okwo no already gbo career ni. Uwo mo ya gbe kan. Okwo no already gbo career ni. Ebe nu wa me na wa ya we kia lele ya, ya igho nu me, iwina nu wina, igho nu me wo, na ya zeno biano. Ero, we nu ya ghe, Epitoleti, we nu ya ghe, ero we ya ra, o jagbon che mi. Kuwe ke Ofenarati. Me mom, abeg, who thief pass, guys? Epitoleti and Ofenarat, who thief pass? Because una know say Ofenarat, e wey e go, wey MC wey e go, e come thief 100 euro. Una know. Una know say Ofenarat thief 100 euro. Now, Epitoleti na see, Epitoleti dey thief, but Epitoleti na lie, lie pass. Epitoleti dey, Epitoleti ori tori, ogogo, ovu omo we. Epitoleti a tori, ogogo, ovu, omo areko. Epitoleti ga tori, omo ni, ogwa defua. Vene viri tori, se vie, ori tori, emi ya wa gba, emi ya wa gba, o wa complete. Epitoleti, emi ya fe wa complete. Ore, ogba nu. Ashawo, ore vi gbiaga no ogo. Ogba nu. Eru we ya ra. Eru we ya ra. Ore ni wa dey important. Igbo ge, oji, ore. Ore ni wa dey important. Iwu ore nu, ore nu. Wokpa, my people, muna so. Wokpa, e destiny ma blackmail we o. Uwe de, ugo, my people, muna listen. Epitoleti, Hope Omobugbe, ivie kia no wa ivie roba, ima wono mu ebe, ima wono mu ivie ni ogunyo ivie. Ima wono mu ivie nu e, ogubo ivie nu sungu. Amu ivie nu e. Ayi ivie ya we mi oja, ivie. Ayi ya we mi oja. But, ivie, nini nu ne, ivie na ya we mi oja ni, we ne do mu ne gbugbe, u ne do claim ni ni. U claim ni ni e, o ma we David no rie. Una do ya cause say nuisance here. Una do ya gbe no ke ko gbe. U wo ivie kale kwa ge mi egbu egbe. My people, muna listen. Ivie kia, aka Epitoleti ni wa e social media na. Ona, iwa we, Destiny Oreni. Destiny a musician, or ya sing one. Anywhere you go, musician, they use, Destiny, they sing. Destiny, oh, sa ugwe. Destiny o, Sago. Ono wa ya hon we, Destiny o wa popular. E Pitoleti, ona ga gwale Destiny, ona ga tose Destiny, ona ga gwalo e, ona ga yuwe ya, ona ga yuwe ya munyo e, ona ga ya peko ya munyo e. O ge Destiny na reject e we. Yen ti mu ashawo. Yen ti mu e no go uwivi, orive, uwivi re, owa ipo. Pitoleti, wa sun. O ge ge e Destiny e bagua. Ge Odafe Esther Edokpaji, o ge ge Odafe Esther Edokpaji ge Destiny bagua, o ge ge o reject ene. Destiny e gwi ge, i ma tie we ye saga, i ma tie we ye mi dan, no ma tie we ji. Isu ni we, isu ni ye ni we platform mi o ge dan. Edo wa da mi o, mo gun, I love a pass o gun. When we Pitoleti na, i me gu e gun kede, o we, i ka gu e gun. I ka gu e, you we, o we be ni we ya gu e gun. So, u we gi fi we oduga we hin. O wa ma mu we, una we e love a pass a again. No gun gbera. O we domo no ime, we domo no e love a pass. No gun gbera, era no fekeke na pe, no gun gbu e nu sun wu. E bo no kpu a, kpu ko ni no na de ve wa. So, o ge ge e Destiny bagua ge o reject ene. Ona sun e o. E Destiny blackmail me o. E Destiny blackmail me o. Ona mo nakedness si o ge Destiny. Ona mo ge Monica. Na that this thing leak come out. Ere zo ni be ya sunu that time. Ge e Peter is now go ogbeti ge i vie kia open omo go no sun wu no gbeti be social media. Na so don ate happen. O me be beba. O keke, o keke na iwere. No, i don fe, that okeke o don fe happen. Okeke ni ka sunu ne. That okeke o, my people. That okeke o. Okeke no be Pitoleti want. No be Pitoleti need. Na Pitoleti friend. Na okeke dey toast that time. E Pitoleti wa hon we. Ah! Okeke okpakomiza. Una know that this thing wey okeke dey do that time, huh? He come fall in love. Uwe friend okeke oni ma we se, una we amu okeke di, okeke una we amu di, o wa wa we, no do a ho we, wa wa we. Fun enu e, wa ya me ya ho egbu e. Pitoleti, wa ya me ya gi egbu e. Me no single. Me no me hospital. I me hospital de na ya me push, push, oh, push. I me jo de me ka bie ya ka. Wa ya me ya egbu e. Egi okpeka. Na ta wo mo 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 na. I me bie de, I me hospital de do me e push we. U mo no mo nu me na. U ehe, ya ge me, o mo nu bie. U file gba wa we ba no koko. Wo gi zigo na wa we. Oni ma be se. As your age, my people, ebu ye kpane ko Pitoleti. Age we u ye kpane. When me ya maso we me gu we gwana Pitoleti. When me ya maso we na. We I love a passy. We don't know ime. Don't know ime nu bia guguan. We oni ya wu I love a passy. No, we ni me ya wu. We don't know ime nu bia guguan. Ni me ya maso we mi atamu we na. Nwa. Keni me ke la de social media na. Omo, o bia me la ja we. Eri ya sale, eri ya, o wa me la ja we, eri ya sale kia ya wa we. O bia me la ja de we mi dia. Benu we je, e hu e disgrace, e ya wa vun we pe. O kie ki una bia, u we fon o keke ma we de no dia. Una we de laptop. Una we, una, hey, my people. Laptop we Pitoleti buy for Okiekie. Na all that laptop we from China. E China ya we, e ya we ke the laptop ni. E laptop ni ya here 80 euro. 80 euro laptop. Not be new one. Una know all this fairly used laptop now. We China dey, all this Alibaba Express. We buy for Alibaba Express. If you know we do to yo. If you will use a 1,000 ya the laptop in Okiekie. O go gbe iwe wa gbon. O go gbuwe. Binu who told yourself, my people. Pitolet use 80 euro take buy laptop for Okiekie. He wan come le. He say na 1,000 pounds. No, 1,000 euro because Austria, euro wa lo ma lo e pass one. He say he use 1,000 euro take buy laptop for Okiekie. Jeffrey Omoriji, this guy wey dey act Benin drama, the Jeffrey Omoriji. Robe ta go we yen 60,000 enemy before ni kewe do ladian. E video gere mo. Ya be bon. Oh, gi to gi. Ime wona be kun ma. Ogbe ti wun dan. Pitolet wa gbe wa sun wu. Gun gbu uwe be kihi. Wa ho, wa we, u be love pass. Ai, ani kin ya love pass yi. Awa ani kin ya. De la igwa ni gwa we ni agu. Ai, o yi onwa. Dogun egun. We wi me onwa pitoleti. O ma we gbe sunu ye ni me. We gbe, we agbina, we o me agbina. Adana na yan. Na, o, me wa home, o be we me wa kin na. E week na me ji mu na. Ladian. Mo. Ladian ni ya we monetize nu sun wa gbon. Ashawo ni die die we no ve. We no ve alalunu. Gbe agia no ogo. Wa gbe. We kin mo kin gbe me gun. Wa gbon we hin. Ime mi pa gbon we gbo e. Awu pe 5 5 euro. U pe 3 3 euro. We mi na te gallant. We me mi B&B. We bege Jesse B&B. We bege. Inu pese we bo ma ti je driving school, no ane moto, no an fi moto, no fi moto. Ọmọdé, ọmọ no fi moto. Ọmọ wo hin ya we ki ole tree, ole pitoleti. Ame bi we se nu board, like, nu le play. Ame bi we se. Ame bi, ukpo we me se we ni wo le play. Pitoleti, edere nu we construct ya we ki o Basel we jemi. E play we lawa. E flat we lawa. E no, e true we lawa. When a flat even ship itself from Austria to Germany, ona, a flat. Or I will make the ship one. Umati like flat. Very local girl. Very local girl. A boss will, a true will lao. A boss will lao, a boss na mu work with a brother. Wa we do agua. Rita, Rita, Kate, Kate, Kate. Fran Vita, Fran Vita. We no fena that ho, no gewi. E no gewi o ho we. Unu wo we yata, unu wo yata. Uwe, uladian. Una, e princess Babette no re, e UK we wana. Uladian, una vie, una kole, princess Babette, una kole. Mommy, e no gena wa ho, me, e no gena wa, and the matter no. E no gewi, e pe, o fena that, o ho we be, e party, e gene, ivie, pitoleti no me we, de gene, uwe, ya mwe bola, ya mwe bola ja. Uwe ni do ve, uwe ni ta o me gele so de te, e no gewi gele ho we, a ivun, e no, a me so. O fena that ho we. Kilo na ho we ni ta. Be pa we, be pa de mo fi we be, wo we be de. Wo we be de. Yes, we are, we are, we be de last. So you need, oh, last 3 years, you need here be last 4 years. Ewu na ri ewe ye ke toilet. Ona ya ri ye ke back ya ye we. Una so wa. Ashawo ni die die. Wa gbe. U wero we pa ve wa be edere ni e period ni we eru use period ya fun ne ya. Very dirty girl. Very dirty girl. O wi mi mi ne. We do la, we do la jade te no ge ma ho we, na de to fen lati ma ho we. E wo we pa. Usun wu. Ikpata mi ziga ni ka ya gu oho we. O wa ye gu me before. Ugbe o. We mage video nu be nedia. Ara we, I love a passy. Yani hin. Da, I don't know, gwe, gwe, abeg, gwe ni gwe, gwe ni gwe. U de gwe, gwe. U de gwe, gwe ni so no, you no le fear face, usun wu. I ko wan ne, nu sese wa we a. Me ko abu, we, abu ho mi ya ta, ya we, ni you get another ladiana. O wa ye kpo, kpo, oje ne, omo no, na soku ye bread. Awe, onyo pa kan we hon, we hono. O ma keke nu we ya we. Ah, egbe ge, everything dey we. O ma keke. Awe onyo pa kan we hon we. Iya we love pass oje na ma no ya soke. Ibre ya we ti iwu ro to, to, to. O ma keke we ya we ti dey we. We ti, emi ya dey we me. When we je, eh? 10 years time, we change. Pitolet. 20 years time, 30 years time, we change. When we ye wen, when we ye pioni, eru je u fat. We, e la na mi le gbe o, ki go no aye na mi le gbe o, e ki a o ha ya fe, o ha ya ye gbe re pitolet. Do ma e. Nwa, pitolet. I we 30 years time, pitolet, eh? Eru wa ye je. No, who will change? I hear describe when I we, me pitolet no ya we kere no ye, I we ye we. When me jana. Na, I said na ibe bolo. Maybe ya when you sleep, huh? Yes. Iye ti wa we I think he wa we reduce when we je. Ere no I think he say, ere no ari be say, eru wa je change. Wa ho wa. Kenwa bolo, bolo me nwa bolo. Ekiere nu oha ye gbo egbe. Wa gbe, okay, wu pa gwa gwa. Peter Leti, wu pa gwa gwa. Wu pa gwa gwa, wo pa monu. Won ya wa agugwa social media na, iwa agie. Iwa agiwa. Iwa wu pa gwa gwa, ma. Won unu wo pa we, wa iladin, odo je shineze. Odo mi ka lo ekwa. Odo mi ka lo ekwa me no ivie ni ivie ka lo ekwa. O pomo gbuwe gege gege ka lo ekwa. Odo ala ni. Ashawo ni rie rie. Do vebo yote e platform we live video na. Do vebo yote uwe gele ya analyze e presenter we hin Peter Leti ladin. Do vebo yo we e social media na ni jena. Uwe presenter we gele hin. Eho we, e presenter hin we eho we. E platform we ni ya gbashawo. Peter Leti, e platform we ni mote. Igbe age ya gbe ashawo ya gbe. No e we wa go ya gbashawo e. Because wa we live video. Me o ma se we live video we alalunu. De nu lalunu ba. Okay, uye sister ya lalunu. Uye sister ya ta mi ya we ni ya de. Ge enwe we ge okwa ye stand. Ade Peter Leti, ade tu we ye e platform we ya gbegbe ya gia. Ba na me we awe live video. Wa i pack enwe, e wana avun. Wa lalunu ba. Uya gbegbe ya, uya gbashawo. Nu sun wo ne ro. Ni ho no, you no dey fear face. You no dey fear face. U sun wo. Bogun ogbera. Uzuwo. Agwagwe, be love a pass. Domani agugwa. I love a pass. La igwa ni gwa. Oh, ge win watani. Peter Leti. Be win watani we domani hin. We domani love a pass. We ma senu agugwa. Yes, wa mwese, munita, Peter Leti. Mwese, meni mutani. Ubu yon wa gboge, ima senu agugwa, mwese. Wa ya wa we gbe mesho enime, eh? Peter Leti. Wa we gbe mesho enime, you can love a pass wunu we. Eh, my guy, yes, munita. Yes, house arrest, ye house arrest. House arrest, mo we ni wa si ai. House arrest. Mo we ni wa si, house arrest, mo we ni wa free ai. Because house arrest, my people, una know say tomorrow, house arrest and Ivie, wetin they call that girl? Ekia Queen. House arrest and Ekia Queen. Say, AKA house arrest and Ekia Queen. Tomorrow, I'll come raise their matter. Peter Leti, gay, vini saga we na, eh? Vini what we, we ma send no reply. Vini what anyway, a love a pass ma send no reply. Wa mwese we yo. Munita. Peter Leti, mwese. Yes, he must say no reply. Because who are reply me? Who wa who e de oge? Who wa reply me? Eh? Ahu e jimuna. Ige imaneti banwa saga we Peter Leti wa hu, eh? Wa sunu eni. Imaneti banwa, eh? Imaneti banwa ya saga we. Ni ame 1000 view, eh? Ruda we. Uwe yoma. Uwe ko gunwe na sise uwi mase. Uwi mase no asa gunwe na wa ko lawa. Wa sun wu. So my people, una see that say AKA house arrest. Una see that e matter. Because my fans dey call me, my fans dey say, they write me say, ah, why I leave house arrest? Wetin make me leave house arrest? No, say house arrest, they say na Oduga. He say na Oduga, eh. Now, Frank Victor don block am. No, even since then, even sef, na because Frank Victor, na me never even beat a since then. But once as Frank Victor come block am now, eh, now I take see that day. Now give am wototo. So people dey ask say why I leave house arrest. Ma tell una why I leave house arrest. But I still dey come back for am. I say house arrest, ye dey nu. So my people, why I leave house arrest, I'm not talking matter again. I say, im mama sister call me. This place, me na cut and go give am. I say, AKA dirty pig. I never know why they call you Ese. Ese no wa dirty pig, let the house arrest. Una see that video where I take saga Ese last. When I come carry Ese mama, im mama, im papa picture come out, eh? Ese mama sister, he call me. I no dey like to dey record somebody. He call me, say, "Sister la wo la o la rudame rudame la oko." She say, "Ese ma gu e gbo ma reply we wa si e la o, sister la o la o." E come, I leave am. Ese, you see say, Ese, ube we since then I ma reply we. Otijue, eh? Or save you, Otijue. Or call me. Or na, or imian. Or when you say we are, 'cause my record dey. But ya wure gbe yen ni me unu we. Una see, ubeg, una see say Ofena Rat carry say, he carry say children picture, everything, carry all of the come out. Even when my fans, they call me, say, "I love a pass." They say, make I talk, put to see, Enogie don leak, say, he don leak his secret come out, oh, he don leak his secret come out, oh. But I no get that one time, 'cause house arrest, only wuni, only one, only one, one, no go on. I say, I be local, that one, no, idiot, you want be. I say it's already dead, or, only wuni, so no need. But I say, that one no mean say, ikpata biziga ni kawe ya go away. That one no mean say, if you fuck with me, say, I hear my name for your mouth. That one no mean say, man, no come out for you, 'cause I will feel fall out for you anytime. So, where me come out, don't want me worry na, don't want me worry na. Be wa vanana, e pi toilet be gbugbu yeke. O sa me say, no ana zaga, no ana sunwu, ni sakmana na nwere you, o sa me say, no ana you we bie kwe mi, no ana vegwa. No gun ana gbiju we you are, iju no kin tomato si. Yeah, o sa me say. Yeah, u me mi mi. Yeah, ni ka pe ojo pa ni. First of all, o sa me say, yeah, omo, uya muge Bobby. Monitor. Gbugbu yeke o sa me say, umu omo, yeah, umuge Bobby. Ege sakpara nwere you, monitor. Umana momo ge Bobby e gbugbu yeke, eh? Umana momo ge Bobby. Wewe. O sa me say, e gbugbu yeke, e gbe ave do gbu e gbinu. Oh, beg. O sa me say, wewe, e gbe ave do gbu, o, e gbe ave do mu e gbe niya. Wewe, o, agwa we wa o hu oduga. Enogie wi wa e hi, e wi boy, e gbe ave mu e gbe niya. Wa. E gbe ave do mu e gbe na e wi boy. Wewe kedera na, imere gu e gwa na, ehe. Imere gu e gwa na kedera na, e gbe wa mu e no wa wa oduga. O sa me say gbugbu yeke, momo ge Bobby. Nue gi sakpara nwere you, nue gi wa bo fie kulele we. Momo ge Bobby. E gbugbu yeke, first of all, Enogie we Ofena Rat. Before ke ya ta me say, when I say ya we DNA test, eh? E wi boy, gbugbu yeke, wa ya ri DNA o wari. E DNA o wa. Anyone wari la dia ma accept e. Or e CNA wari la dia o. Or e DNA wari la dia o, ma accept e. Anyone wari, wa miere la dia o. So far wa prove e, my ma. E wi boy be gbugbu yeke. So far wa prove e, my ma, we wa bi no ra. Because o sa me say gbugbu yeke. E wo, no ge bu, e o bi, e na na na. E Bobby o nyamu. E mi kan gba ke we o sa me say. We, e Bobby we no momo kinya. Omo, no ra mo bi no ra, bi no ra come for me. Who dey call me this one? E Bobby we no momo kinya. Omo, no ra mo bi no ra, bi no ra come for me. Okay. Who dey call me this one? Momo kinya, eh? Omo, no ra mo bi no ra, bi no ra come for me. Who dey call me this one? Omo, no ra mo bi no ra, bi no ra come for me. O sa me say, honia. Uhun na bite emi kan gba hion we abi e we onyi. Onyi we awa we we ne se yare DNA test ri. We yare DNA test o we re because e no ra we bi Ofena Rat na. Iya se o ho we bi won hama. Uwe hama na mwe kojukpo. E gbugbu yeke. Imegi gu we gwana won hama. Do ven boyo won hama na mwe kojukpo. O, Destiny Osase ona ho we, we ko, ona ho we, we back obey. Wa te again na wo ke, ni wa be ozuo no mu kian ke, no, he yase. Uwama, e Destiny Osase na we ona ho we. Iyase na we ho we. So, e DNA test we. Ya ri e la dian. We we house arrest, 'cause I we house arrest, I talk ni oni ho wa gbon gbo ni house arrest, I we oni oma, oni elede, oni wa hin. I we house arrest, oni wa ho, oni mama no bi, o, mama no nyamo. But e we boy we no gwan, eh? Man need the DNA test we. Because o some say, awa we gwan, awa we ladian, odo asaga house arrest we, house arrest we, na house arrest ya ri DNA test we. We ya ri o we. Gbogbo yeke. Ya ri, ya, man need the DNA test we. Justice for Nora, my people. Justice for Nora. Because e Nora, e no gie wi, Ofena Rat, e yo nya Nora. Doma no nya Nora ye do. Ivbi Ẹdo dọn ọmwa ne ọ yan nọ ra, wa da mwẹ ọmwa ne ọ yan nọ ra, ọmwa ne ọ yan nọ ra. Ọ giẹn ugie, ọ giẹn ugie gbugbu ye kevbe enogie wi, ọmwa ne ọ yan nọ ra, wa da mwẹ ọmwa ne ọ yan nọ ra. Who dey call me this one? Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me this one? Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me this one? Ọmwa ne ọ yan nọ ra. Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me this one? Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me this one? Osọmẹsẹ gbugbu yeke, uhun a. Abi te mi kan gba khian wẹ ọ. So, uhun nẹ, gbugbu yeke. So, a wa wẹ a guan. Because onisu wa wẹ, wa ghọghọ ma vbe. E gbugbu yeke vbe ofẹn na ra ti. E Mr. and Mrs. E gbugbu yeke, ekhue mu wa. Ekhue mu wa vbe social media, enogie wẹ ekhue mu wẹ, nu sun wu. No gun gbu ekhue mu wẹ. Eh? E Frank Victor, nene mi, one room, one room. Ọ vbe ma, ọ vbe ma, ọ vbe ba, i vbe khọ. E one room, ọ vbe pay yọ, ọghọ ẹ. Ọghọ ẹ. Don't, me, no get me wrong. I no dey praise anybody. No be say I dey fight anybody. I just dey on my own. I be one man squad for this social media. I no get this one na my fans, this one na my fans. No, I no dey that one again. I just be one man squad. But ọ vbe ba vbe khọ. E wi boy, wo wa hu wa se ku ke pee toilet. Ge wa fit. E wi boy, wa vbe pee toilet, wa fit. Mẹ, wa vbe gbugbu yeke, Osọmẹsẹ, wa vbe gbugbu yeke, wa ma fit. Wa vbe pee toilet, wa fit. Wa fit, because a fake life, a gbugbu wa fake life. E wi boy nu salua. E Frank Victor one room, Frank Victor one room. Ọ vbe ba vbe khọ. Igho ne ọ winna vbe pay yọ. Ọ wẹ, Osho free house. E government ma na rhie igho rre nẹ, iye. E government ma na pay igho wa, ivie, imi wa vie. E government ma na rhie igho rre, i du ukpọn ne ovbi mwẹ. E government ma na rhie igho rre, i gbe to ovbi mwẹ. E government ma na rhie igho rre, i gas. E government ma na rhie igho rre, i je party. E government ma na rhie igho rre, i spray. E government ma na rhie igho rre, i du ukpọn yo wa okhin. Obe wẹ, are you not ashamed of yourself? Obe wẹ no ra agbọn no re imi, e wi bọ okhin, uho wo a. Rudi mẹ ladian do gu ẹguan kẹdẹ ra, uwu ọkpa guan guan nu sun wu. Uwu ikpata vbe ziga ni kini ya guọ wa vbe vi, ọ ye gue mẹ. Uwu ladian vbe dẹrriọ, u na do a sa wẹ ẹse, e secret ẹse ladian, e dirty, house arrest. E secret ẹse, my people, ẹse secret don come o, wa do ghe de, ẹse ne dirty house arrest o, ọmọ nọ biẹ, ne house arrest ya wẹ DNA, wẹ ya wẹ DNA test. Ọmwa ne ọ yan nọ ra, ọmwa ne gbugbu yeke be nọ ra na, a da mẹ yọ. Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me? Omo, Enora, mo bi Enora, bring Enora come for me. Who dey call me this one? So, uwa. So, u yo be va gbanu wẹ, gbalu nu wẹ, o egbugbu yeke vbe no gi, u la wa, 'cause u mẹ ni wọ ya se wi aye. Mo. U mẹ ni wọ ya se wi aye. Egbugbu yeke ni khue mu. U han wa, u ya we saga, u ma nu la wa. U ghe gbuẹ Osọmẹsẹ, u ma be tu dọn yo, u wa dọn yo everyday, u wa kaka, u wa dọn, asikpaka. U wa dọn everyday, u wa dọn yo dọn yo. De no rio we, Osọmẹsẹ, de no rio we. My people, abeg, if you know say you be gbugbu yeke fans for here, because I know say gbugbu yeke fans go must dey here wey dey watch me. Me na go ask gbugbu yeke, me na go ask am say, de no rio we, wa na mi wu rua rua, gbugbu yeke. Wo si de no rio we, wa na mi wu rua rua, u kpolo, wa ye, right from te, wa ye nwe, wa ye mion. Vbe wi boy vbe họn, wa vbe hẹn wẹ vbe ghe ni, u vbe, at least u vbe amos, u vbe chubby, chubby somebody gha khin. Nu wẹ wa je, nu wẹ na kwe, nu wẹ na kpolo na. Hey, una see as Osọmẹsẹ your be so, na because say e get belle. Na make una dey look and say, oh, ona wa ri emi o. Suffering and smelling, na the day. A couple no ho wa, two, a couple eva no wa ho wa, social media na. Wa mi live video ni, wa mi, una see we and Osọmẹsẹ, una go see there for live video, they go dey do. They go dey do, they go dey dance awilo. Suffering and smelling. Who no go no know. Wa me no Osọmẹsẹ pass through wo wa biba. Una, that one na normal. If woman get belle, e go must fat. That one na normal. No be if you woman. Some woman dey that will get belle. Belle no fat. But Osamwese now, we first know say gbogbo yeke, so gbogbo yeke get belle, na so e dey fat. But una think say maybe na iri, una think say maybe na enjoyment. Na make Osamwese, na make e poof. Eh? Ọmọ ave suffer gbe mi ame na kwa kwa ye gbo ma wa mai. Ibi edu wa mai. Wa mai we ọmọ ave suse gbe, ọmọ a suffer gbe. Eh? Emi ame be e suffer na, eh? Odo kwa kwa you we gbo, odo ya we. Odo aye kpok kpof, odo aye a disease. Una see, una yo dey look Osamwese, Osamwese na disease. Na disease, a disease o yo egbe. Osamwese, gbogbo yeke, wa gbe ogun gburu e. Una ya, u ma ya, wo ya gie vie, wo ya give ye. Ni vie dwa ye sister egun, egun. We ubi that girl. O, ivie Peter to wan ma mu we. Wan ma mu we. U do hu obo mi, u sorry ye. Pitolet. Ede nu sunu ye ni me. O wan ma mu we, we do wan no love pants. Me he ta mu we, e love pants or e love pants. Irene wa gwa lo me Pitolet. Address me, Pitolet. Wa gwa lo me, eh? E corridor. We London iji. Pitolet. Wa gwa lo me bo mi ade London, e London iji. Wa se London, wa tore be London na, eh? La boss. Gwale ni e boss wa, la boss no mu we wuri e corridor. Won ni ta. Pitolet, if you know say you be Pitolet fans for here, me na tell am say no need for una to dey find where I dey for London. Me na tell am say if you reach London, make it enter bus, make the Canada go corridor. I dey there. Wa dey. Ido you we kukiri. Nu dey fe gua. So, every boy, every boy, Larry, go down yo. No nyamu. Omo, e no ra mo bi no. No be this one. You get the one one play. I no dey live with children. They no get children. No say some of their hair see twins. People dey use better things say they serve their children. You no get, they dey put food for table, they serve the children. You no dey shame. Gbogbo oho ofiyan wo wa gan. Who be this one? Wey dey game ogbera gbijua. When I who see, I no dey live with children. They no get children. No say some of their hair see twins. People dey use better things say they serve their children. You no get, they dey put food for table, they serve the children. You no dey shame. Gbogbo oho ofiyan wo wa gan. Who be this one? Wey dey game ogbera gbijua. When I who see, I no dey live with children. They no get children. No say some of their hair see twins. People dey use better things say they serve their children. You no get, they dey put food for table, they serve the children. You no dey shame. Gbogbo oho ofiyan. Wa hon a. I no dey live with children. Wa hon a. Agboya fe mwere ye. Ekpakpu munomu munomu. Ewi bwe bwe na afie da ye yo wi woto no e. Kose kita ya hu. Ogo wi we ni ni si owi we ye kose ya ma me ni ya o me. Ube ku gwe ube ku gwa be gbogbo ye ke ya wa zenya wa wa bi vie. Ya wa zenya wa. Ile topic. When one lad, when anybody lad ya, no we ya do saga me back. Ibe gwe ibe zenya e ube e target me pitolet e target me. E pitolet me e gbogbo yeke. Keke no gie we wa e wa re na social media. Pitolet bueno ro okpo mana gbegbe ma we o mana gbe me igbu e. Yes. Because even we tell the video we ni. Zebe we tell the video we ni we we don't want no love passy no we are gugu. We we me ma se class we we are replay. We mu ese video because o mana mu ese video. Eh? Isakpara aware you won gbe pitolet motama we. Ewe ninu tani love pass ni we love pass pitolet. Ewe ninu tani we we don't no ime we don't no love pass no agugu a. Ewe nu mu ese cause o mana mu ese pitolet. Eh? Ya gbo egbe. Be ni ya gbo ni, eh? O wi gbo no po apiko ni. E pishi je won kata mo eban we. Ika information ika wa ni ika wa eri won information we e pishi o wi gbo no po apiko ni no wa po apiko ni. E pishi je ofo Latin iyan se de gun ni. Ima o ni ye se de gi from Victor. Please tell people, don't be Ima o ni ye se de gi from because I send the picture ni gi from Victor, eh? O gbu egbe. So uwa yo beva gun eva. Mo na wa bun we wa nu gbe wa gun. E gbogbo yeke we gu we wa pu apu ge gbu o ma me nu je. Uwu bo stripper. Uwu bo stripper here na me I dey strip. Eh eh. E video ni gele gue mi. E video no ya we, e video no we stripper ni. O gele gue mi. I mu egbu wa. O me wetin mu egbu wa. Gay. Egbugbu yeke. E video no we stripper ni gay. Do adam mi, e ya ho wa se. O e sumonyo gay. E sumonyo gay we no wa. Me titi we lady gbugbu yeke. Iye titi we lady 'cause of your hand. Dede ni abi we mona. Efe, i kata we fake life for gbugbu we social media na me kata. U, this age na wa we afia by age. Can you imagine? Honorary age. Age na, awa we afia by. E we boy, 19 years. Oh, nya gbana, 19, well, 19 years. 29. E we boy, ofena rat, 29. 29, year now, we boy, gbabe 29 years. But oga ilajan we life video we 40 years. Oh, we 40 years, we boy no 29 years. 20, the, oh, in the last year, no, be, no, get, be, from it, one leak a secret, a secret of reality. No, otin, ije no kuni. Ona no fair way, 28 years. Ona we, no, na jege ofena lati. Now, what we 40 years? We boy, on my video pan u, u we 40 years, uji. Oh, go, gbe inwe, ube, iji mi, e gang. See, my people, on every gang, eh? Every gang. I want talk truth. I want this place. Me na call this place. Go give every ofena that. Every gang. Monica. Monica, AKA Eruwala Sashik. Ivie, AKA Pitolet. They call am o. Ajebo, AKA Isi Oluku. Ugo, AKA Wife Snatcher. Ugo, AKA Wife Snatcher. Don Toto, AKA Bieye wana, bieye wana, bieye wana, bieye wana. That one na be Don Toto, yes. Don Toto, AKA bieye wana, bieye wana. Una know say Don Gbogbo, why we turn wa ho wa na, mi ku no wa. Oh, we no Gbogbo ni wa, we no, as una just see Gbogbo for there. As you, una just see as three woman, I don't both una. Okwe ya. We no wa mi, Don Gbogbo ni, Don Toto. E Don Toto metie. We no wa mi no wa ho wa, kun ya so to wa ho wa. Okwe ya, o wa e biene. Okwe ya no we gu, no we gu e wo we be ro. E fake life yan. E me name na o e fake life. E gang e fake life, e yan name na. Those cyberspace na. E gang no me. E gang no me fake life, e yan name na. Monica gang. Pitolet. Aje Toto, AKA Isi Oluku. Ugo, AKA Wife Snatcher. Don Toto, AKA Bieye wana, bieye, bieye, bieye wana. Wa beg gang yan ge, e fake life wa gbiyan wa. Fake life. Oge Monica no ro, ni we si oge Monica e, 'cause Monica, oni. Aye, we, mi on ero egbe oge Monica ni. Ma yo leave that Monica, 'cause e Monica, mi on ero egbe.